Республикӑра «Тӑван ятсем» проект ӗҫлет. Ӑна икӗ тапхӑрпа пурнӑҫа кӗртнӗ. Малтанах Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем пирки аудиозаписьсем хатӗрленӗ. Вӗсем обществӑлла транспортра янӑраҫҫӗ. Ҫапла майпа пассажирсем сумлӑ ҫынсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Проекта 5 троллейбуспа 5 автобус маршрутне явӑҫтарнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрпа килӗшӳллӗн шкул ачисем республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсен тӑванӗсемпе, юлташӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗрремӗш ӗҫ-пуҫ 59-мӗш шкулта иртрӗ. Вӗренекенсене Герман Лебедев композитор пирки каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ен гимнӗ 59-мӗш шкулта пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа янрать. 8-мӗш класра вӗренекенсем кӗвӗ авторӗн Герман Лебедевӑн пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Ачасем ун пирки кӗнекесемпе докладсем тӑрӑх мар, тӑванӗсем, тус-юлташӗсем каласа пани тӑрӑх нумай пӗлчӗҫ. Герман Степанович Лебедевӑн ҫемйи питӗ музыкальный пулнӑ. Ҫавӑнпа ун ашшӗ те питӗ гармошкӑсем калама юратнӑ, кӗслесем калама юратнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл Герман Степанов ҫав ашшӗ ҫулӗпе кайса пӗчӗкренех ҫав пек музыкӑсем сочинять тума юратнӑ. Ҫавна мана хамӑн тӑвансем каласа пачӗҫ. Чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши те хӑйӗн юлташне ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗ. Вӗсем пӗрле нумай ӗҫленӗ. Герман Степанович ҫыравҫӑн 12 пьесы валли кӗвӗ ҫырнӑ. Унпа пӗрле пӗр 12 спектакль лартрӑмӑр. Пукане театрӗ валли ҫырнӑ ман пьесӑсене. Ялан кашни самантра кирлӗ калаҫу теми тупатчӗ, кирлӗ музыка тупатчӗ кашни пьеса валли. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынпа ялан пӗр чӗлхе тупма пултаракан композиторччӗ. Унпа туслӑ пулнӑшӑн эпӗ савӑнатӑп, мухтанатӑп. Хамӑн вырӑсла ҫырнӑ «Имена улиц твоих» Чебоксары кӗнекере ҫавӑнпа ун ҫинчен, вӑл кӗнеке тухнӑ вӑхӑтра ун ҫинчен, ун ячӗпе урам ҫукчӗ-ха, ун ячӗпе те урам памалла тесе эпӗ ҫырнӑччӗ. Тӗрӗс тунӑ, халь ун ячӗпе Шупашкарта урам пурришӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ҫак хӑйне евӗрлӗ урока 59-мӗш шкулта вӗренекенсемпе пӗрле ытти вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансем те хаклама пултарчӗҫ. Интернетра онлайн-трансляци пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал тата 4 урок ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче ачасене чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн кун-ҫулӗпе паллаштарӑпӑр. Унтан районсене те ҫитӗпӗр, тет проект авторӗ Анжелика Иванова. Ман шутпа, ачасен пӗлмелле паллӑ ҫынсем мӗнле пирӗн асра тӑрса юлаҫ. Мӗн тунӑ вӗсем, мӗнпе палӑртаҫ пирӗн тӑван ҫӗршыва. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек тӗлпулусем, ман шутпа, вӗсем питӗ кӑсӑклӑ и питӗ вӑхӑтлӑ. Шкул ачисем хӑйсен пӗлӗвне ӳстернипе пӗрлех кӗсье телефонӗ выляса илме пултарӗҫ. Парнене интернетра тӑван ятсем викторина ыйтӑвӗсене чылай хуравлаканӗ тивӗҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Храмкина, Андрей Шоклев.